Sa'adi Muaazi beetto yaamamanno. Isliminna sajjuu dirisinni adhino. Reyinohu sajjiina lewu dirisinniiti. Reyi barra Khandaqi oli barra Khandaqi oli barra Allahara kakkalo ikki woyite samayetenni lamala kume malaayikka dirritino. Sa'adi bin Muaazi reeshsha geegiissate. Allahara xa'meemmo'ne. Sajjuu dirisinniiti isliminna adhinohu. Sajjiina lewu dirisinni tenne ullaani reyotenni baxxino. Maricho loosino Sa'adi lewu dirisinni? Lamalaa kume malaayikka dirrite reeshshasi geegiissitawo gede. Hakkiichinnino roorinori Jibriil alayhi salaam soqqamaanchu nabiyyi Muhammad sallallahu alaihi wasallam widira dirre togo yiisi sahabootikki giddo techo mittu reyino isi reyo korkaatinni Allah arshe qece yite huxidhino Reyosinni qece yitino Allaha arshe lee diro hee're loosino loosinni Allaha arshe qece yite huxidhino. Ninke mereerinni mittu lemoo sajjoo shoyilloo hee'ranno ani muslimaho yaanni Allahara maa shiqishino? Ninke mereerinni ontawo leyaa hee'rawo ani muslimaho yaanni maricho shiqishino Allahara? Himmasi maati? Mixosi maati? Allah doogo aana salaata assawo mixosi marichooti? Leyo dirinni arshe qece yitaa ikkiha ikkiro ninke aana kayinni dirra kiirantanno barrubba lexxitanno ninke kayi dirra lexxitanna hagiidhineemmo hagiidhantenni sa'ne dirranka ayirrinseemmo.